Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kahiri ŋa nan kuɲa gatanda assalamu alaikum. Imam al Albani na wala nan tan nan tada wa alaikum salam. Xa ga nan kuɲi nanti assalamu alaikum koni moxo di, ama banganda mati assalamu alaikum, amati camu alaikum, amati assalamu alaikum, an na tada wa alaikum. Xa ga nan kuɲi kuɲindi xulle xullen di nanti assalamu alaikum, an nan tada wa alaikum salam. Albani da aya ke wari nan tana ke ga wutuwa. I ga na xa kuɲi ti kuɲinde yi, a ga ni kamanun jaabi ti kuɲindi moxo ya gan pasu i ga da xa kuɲi moxo kebe ya, ma ga roxo roxo ha, aw rudduha, a ga na kuɲinde ke sagandi. Albani ti kahiri ŋa na tanda assalamu alaikum, a ga da ko digan xan xullen di, an xa nan tada wa alaikum salam. Nanti basun ta kende, xa anti joppana kuɲinde, anta kahiri joppana, anti kahiri assalamu alaikum. Allahu a'lam wa a'lam. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. A xawa muku, o xa ɲa muku. Nanti yaxinte, a ya sallun barajen nan xora yaxintan balinŋa. I na dingine nahilan karaɲa, i na ti yaxinte ŋa ra kannun pilli. A barajen nan pungu yaxintan balintan ɲere ŋa ra kanne. Hadise he, digan bononto ɲani, digan xafunu ɲani. Naam. O nta dalilu tunŋa no ŋani, a ga da yaxinte Alla batte baraje xorondi nan xoto yaxintan balinŋa. Awa se yaxinto, yaxiye dunkonun da fasanŋuntaxu yi, yaxinto filli. Alla da xa dema xa dinan taxanden di, xa nduroxoto taxandi banenŋa. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, Alla ga na sere be ko yaxarin cire, sarti ken ke ɲa yaxarin cirenŋa, a da n deman dinan taxandenŋa, ɲimen duroxoto dinan taxandi banenŋa, an ga tu yaxare xa be nda yugu sire xa kita xa. Ken pay fasanŋuntaxu a ga nta yaxintan balindanŋani. Hadis gabul le ga soron cundini katta yaxiyenŋa, ga yaxiyen fasanŋuntaxun konno. Xa nanti salle, sume, ma kundo, hijunu do jakkanu, nanti yaxinten xalle ɲa barajen nan pun yaxintan balenŋa, o nta dalilu tayi. Awa se yaxinten dangani, xeeri do nemayi, kapalle mo ku filli ga na me ɲi texendi bire su, i ga da kapalle maxu dangindi, yo barajen cahana i hildi su danganiya. A na i xa xari xa, a xa da xa yonkin xa daga, mo xa da xa haqi toxo. Yaxintan balinta ke kitta. Wala. Xa mo ga n daga hadisu riti lasli gantiya. Ama ken baga, Allahu a'lam wa a'lam. Ustaz, an tirindi ku fili a ro bane noxondiya. Nanti yaxu ŋa na kuti lare siwa yere yerene, mana wa sarle sarlene. Ti jena non pilli xa ga na kiɲeme bire su lare siwa sarlene, ku digamu fillini gare ɲe, dalilun ta kuyi fereng. O nta dalilu tu Qur'an do sunnan di nanti lare siwa sarlene do Alla kute battenŋa. Naam. Lare si sarle ti sayba yogo, sayba yogo fatiyenŋa. Xa o nta dalilu ti nanti yaxu bakke. Keni i ga nta munda yaxunu nan bogu. Sere su nta yaxu bakke munda. Alla ga na yaxunu ku sabatindi. Xa ma kiɲe degere nanti yaxun xa nta xa bakka keta de. I go ŋa na ɲi tora di. Ke ɲaxu gona bogu an tuma, ke ɲan pasu. Tora yogo be. A ga telle maxane a dinanŋa, a da dunan bireyenŋa. Yaxare ga na ɲi tora i di, tora yogo be, a ga maxane a dinanŋa ma dunan bireyenŋa, ke ɲaxu nan bogu an pasu. Xa i na ku hadisu garanto kono na soron kanun di na yaxun ken taxa bakka feren, feren, feren. A wa tirinde ke noxo nanti yaxun ŋa na bogu itte ŋure ti itte ke wa kawana o ɲamu ku kunno nanti ganni. Yaxun bakken ta di, i ga na yaxun bugani, i tella bugani itte ɲawre, a ga na bogu ke ɲitte a kawana. I da ko de o kukun koni ma wari. O ra nta tini a ma ɲaŋi kun gandin ko tanun kamma. Xa yaxun bakken peti junubu yo, a ga na ɲa yaxu bi gan xawa bakka. Kura ŋanu do hadisun da ken koy yemene. Alla ga ti xa ga na kanu boxel ŋa, yaxallen mon pilna xa, فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. Ndi ku ŋa na wari, ku kitano filli ga na wari, ga na famu nanti yaxun bakke ɲan cirti ku yaxallen mo filliya, sariya nda dagandi na yaxu ke bugandiya. Hadis santo ŋa no ŋa ni yaxunu ŋa bogu. Thabit bin Qais, Thabit bin Qais bin Shammas, yaqen ga tinta munda. Faren da yaxu ke bugandiya, a da ɲa xolo ŋa nanti, a na yaxare, a na yigon putten ncagay. Naam, yaxu ŋa nta ɲaana bakka. Xa nanti lare siwa sarlene walla itte ŋa kawane, ga na yaxun bugandi itte be wure. O nta kun digan cahantoyi. Nanti jena nan xa ga na i jenini, ga na i jenini bire su lare siwa sarlene. Lare sin xora ken danganiya. A wase jena na kanondinde yi. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam ga ti, Muhammadu ummatonu. Ma ahadun aghyara min Allah. Sere su nta suxunu nan xoto Alla yi. A ga ni komo yigo ŋa ri a ga sangana, ma a ga ni tumbari yaxare ŋa ri a ga sangana, mana a ga jenini. Ibnu Taymiya rahimahullah, a ti suxen na butti xore ɲa sarana sene butte. An ga na Alla ga no tanga, an ga na mare ho ŋa ri a ga jenini. An ga tu an butte ke, an buttu a ke ŋa, ken na an cuxulana nan butten bugandi. An mari yigo ra hiburen ci an cu dabarni ken noxondi ya. Awa Alla ga suxunu jenana na tu nanti an ga na jenini bire su Alla wa suxunandi nanti an di haqqun bonondi, i tan na maxa ke dabari, an na maxa kiɲe harame ŋa. An na tu nanti ken pay junubun po xore xore ɲa yi de. Jeniye junubun nan xora, a ya ŋa xatanu gabenni, Alla ga no tanga. Allahu a'lam wa a'lam. Saji tirninde be ga ri nanti, a xa konga, a xa ga honkullin kara be yi, simamanu kuwani, cani sinu kuwani. Kitabi ganko heti. Ti yogo ti, Aisha hadise ŋa no ŋa ni. Saybanu ga ti faren da i do gundun kondo ti yogon warini, i nta tu, mi da Alla toxon ko i xursinden bireni, mi ma Alla toxo ke xursinden bireni. Faren ti xarfuna Alla toxon ko a xursinden bireni, xa na yiga. Ti ken ni dalilu ay sere la wayi. Ti nci hasu yiga ni ci hasu duna noxu su Alla wa yigana. An ke ŋa ra bismillah in kota an baka ke digame sahante heti fereng. Hadise ke sahante ɲani. Soro ani i ti oro silama gondi amadalla. Ke moxo wa ɲana ti yo ŋarini. O nta tu mi da bismillahin ko a xursinden bireni, ma ko a xursinden bireni. Faren ti xa kun nanti bismillah xa ga na yigana. Ke do nanti a xullen ŋa nda ŋa nanti kuni budisinu ɲa yi. Kuni kafirin binnu ɲa yi, nantan na kon xursindi ho ɲi ga, nantan ke nanti bismillah ke ŋa n baka, ken digame sahante heti fereng. Ke ŋa na yi keta, digame nta xa no keta, nanti silami do kahiri xursindi ho. O ti ni a ta tiyen ke ŋa da no ti bismillah han na yiga. Hari hakilen kara ŋa, an na hay keta de. Tirinde nta xa sere xursindi bi ke ni keta wo. Duna noxu su keta ŋa da tiye su a ta ti bismillah an na yiga. Ke digame sahante heti, ke digame sahante heti, ke digame sahante heti. Xurusindano benu an ta tu mi ti bismillah, mi ma ti bismillah, an ke nanti bismillah, a wa n baka. Xa soro benu ga heti xurusindano yi, kafirin binnu ɲa ga na yi ma, budisinu ɲa ga na yi, i xurusinden ga heti xurusinde yi. Bismillah ko nden tan baka kun xurusinden xibaren de. An ga na ɲi Asia, China nu do, Hong Kong nu do, Thailand nu do, Korea nu ku i dagana. Alla nta yigene i kahiri restaurant nu di fereng. Ma ga na ɲi vegetable restaurant, i ga ɲexen do i tiremu bani ko tiga ga na noxunu benu. Xa noxu su tiye ɲagani a selinŋe a wandalle hana, Alla nta yigeni restaurant nu di few. Kitabi ganko hetiya, kitabi ganko hetiya, kitabi ganko hetiya. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadi, message be ga an ga ra dangindi katto, o akhi yogo ti, arimi an kaccen kama nangiri al mamlakatul arabiyatu saudiya. Nanti banan kabu kebe garni be ga na sumu. I wa sino filli baraje sahana an da ŋaniya. Be ga na hare ke sanki, message ke sanki. I wa tansege sine Alla mbatte baraje sahana an da ŋaniya, ke heti sahabay. Howana hadise ke hasarni moxon daraga. Hadise sante ken ya nanti be ga na banan kabun cumu. A wa sina danginten do sina toxonten baraje a junubu. A wa kun junubunun xafarni. An ga tu nanti i wa ke barajen cahana an da. Ken ni hube ga ronan pudindiya. I wa ke junubu xafarni an da. Ken ni hudi bure be ga maxa. Na likkun ŋa sabakiya ni boganŋa. Yo, faren digamen coxo moxon ken ti, a wa sinon pilli junubu ɲaxa farni. A ma ti, i wa sino filli Alla mbatte baraje sahana an da ŋaniya. O na fahamu ken moxo di, digamen ga koni moxo be an pasar ken moxo di. Xa hube ken ŋani ke nanti be nda ke hare sanki, i wa tansege sine Alla, tansege sine Alla mbatte baraje kinne ŋa. Ke girmi na xay. Soron nan kanu Alla yi. An ga na xanu soron na baraji ngolle nda bari moxo wo moxo. Maxa hoko kebe ga ma kite. Maxa xiri kata hoy kebe dalilu gantayi. Ke xa giri minna xa nanti be nda ke ojo fulana sanki, be nda ke golle fulana dabari. I wa tan sege sine, Allah mbatte baraji kinna nga digan xanu, digan xa hunya, digan xa hunya, Allahu a'lam wa a'lam. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaji anna kam mo kore mo ba. Eyo, jalsatul istiraha, xani arsalan xaranga yogo a maxa, a kamanti jalsatul istiraha ke kundu, xo gollen taxawa ɲina kamma, faren da ɲa a ga xora xo birabe ya ke, o ne o xara moxo tirindi, ke dalil ne min naxay. Sai banda kila xa mo dangani ba hani, to ano gona ijtihadu ni ke, dalilun ta ke yo ga faren hadisi sahante, hadisi be gari a ga faren gol ɲam moxo laxamini o danganiya, o ga ken toxono ŋaniya. Jalsatul istiraha. Albaniyu ti digan xannen noxondi, o ga da terinka, saybanu 10 me, ke ɲanda a hilla na giri farenga, saybanu 10 me. A ti bane suma ko nanti farenga xoro ani ga xoto, mana a hatonga gabo, a ga da jalsatu istiraha ngolle, a ti sere suma ken ko. A ti Muaz bin Jabal, a salli ti soro yogoni kota yogoyi, a di tanu ku hutu taxen noxondi. Benu ga halle xa di tanun putu, a ga duta, ti xa xa daga tanun putu, taxen noxondi, i to nda, o da ngara ngara bara, ti ke tanu ɲani watta, xa maxa kemme dabari. Albaniyu ti laxamindana bane an da ke laxami. Xa yella nga ɲa tangatte ɲa yi Muazu ga di tanun putu, i da ke laxamo danganiya. Saybanu 10 na faren jalsatu istiraha laxami o danganiya. Kun saybanu 10 noxondi bane suma ko nanti faren ga xirsa xo na ga da dabari. Mana a ga ɲi digan cante ganni ke, ga nga a ɲi gilli saybanu laxaminde nga nan kiɲoyi, xa tuwano ɲa ijtihado yogono ijtihadun ni ke, a sahante ga heti. Kun saybanu 10 noxondi, serebe populante ngani mana, a laxaminden cankinte ngani siri, a ga Bukhari, a do kentana, Malik ibn al-Huwairith hadise ɲani. A ga faren jalsatu istiraha ke moxon konno o danganiya. Ke Malik ibn al-Huwairith hadise ɲani lasiliya soron dangani. Faren ga ti, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Maliki an da ke hadise laxamo dangani. Ari nan kahi Abdul Qais délégation ɲayi, nan li faren cagata. Ke délégation noxondi, faren da ko kuwada, alaxaminden giri ke Malik ibn Huwairith hadise ɲa nanti faren ti o n calli o ga di wari sallini moxo kebe ya. Ku xa dan ke délégation liye noxondi ani ga da faren ga daga jalsatul istiraha dabarni. Ke ani Imam al Albani ga ti sunna ni ga da kari, an xawa soron na birandi. Kembire, to ano gono ijtihadu ɲani ta. Xa a sahante ti, saybanu 10 ga da golle be laxami. I ma yella rayi nanti a yella ni faren ga xoro axuwa. Wa mana nanta sababu ɲi nanti faren ga xirsa axuwa, walla a ga hato nga da tiwu ŋutuwani. Kembire ke ta o kuna ke ŋutuna a ligindi ke nga kundu. A sahante heti. A sahante heti. Jalsatul istiraha na gelli sunna ɲayi. Wallahu a'la wa a'lam. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaji noran do an shurun Allah ganni me ɲango da xaru islamin lemme ke danganiya. Axa axinu, axi siru, xa ga na me ɲa xa ga masala xanda i sankini me bira su xana ti xaro ɲampa me maxa. O ga da ku be ɲangi be da. An ga tuba, an ta tuba. O ɲampa me maxa, xa suna ta xa ɲampa me maxa. Yalli kera wayi maxa n ce nde ɲurmun xa farni ma diga i malle pendi. O na ti yo ga da ku be ɲi tuwanon diga mundi. Yampin maxa kundunta junubun cu xa farni. Bawoni junubu sudi xa fari moxo wa ni. O ga ti junubu sudi xa fari moxo wa ni, maxance hende, na seren xajahi, na mana nanti seren ni sanga na ɲayi, na garen ci ti seren ŋa, ou bien ga xo seren ciran na xon kara, ken ni duran kara yi. An da sere na wure yiga, na nan bara ken xa ni duran kara yi. A ga na ɲi na buru igante ga maxa, an ga da axi yogo na bure yiga. Ke xaro ɲampa maxa nta sirono, ma an ga na saga kamanga. An ga na saga nanti an na buren payi, nda ke fayan maxa, nda ke wutan maxa, o ma taxa kun ŋaxen kude, bo digame ɲani kita jaman kawon digame ɲani, jaman kawon xolle ɲana, nan paxi toxo, xana paxi toxo. Xa yampin maxa walla yampin maxa nta ken na bure junubu ke xa farni, an na na bure ke sagay, a ga na ɲa an ga na ko nanti nda ke wutan maxa, nda ke fayan maxa, a ga fitna ɲaritini. A na ɲa manxaŋe ŋa, a na ɲa boxe tana yi xadi. An na here kuta, an na nabure ke mullen cagay moxo yogo di. A ga kiɲene amare ŋa moxo kebe. Hari a ga ma tu nanti a giranke ɲa yi walla naburu fayinte ɲa ni. Ke ɲa no ga ti junubunu ku, i di xafari moxonu ɲa ni. Ke ga ɲa moxo be kundu, maxancenden do kiyanta killey. Ma xaja finde nanti kari sangana ɲaana ŋa, walla na garen kiti seren ŋa. Kun xa xadi, a ga na ɲi sere sire noxe ga na ɲi fitnan kire heti, an ga na ko nanti karsa, ndemi tinanda kundu yampi maxa, a ga ɲaxalni tayi, a na yampa maxa, a na ncuturi, an ta ɲaana fitna, an ta ɲaana masiba tanay, ke ɲa ŋa jaban kaman na ken dabari. Xa o da mi wartandi o yampa me maxa, a da ɲi an da kama maxance he, ma an da xaja hi, walla an da gare sitay, ken ɲi wonta xa farni kundo ŋa. Xa gella ŋa na ko na kamanda nanti karsa ndemi ke konanda de, a ga fitna ke tallan xorondiniya. A ga masibo ke xorondiniya. Walla seriyani an taxa dingina yampana maxa. An na maxa ko na kamanda. An na Alla ɲaga yampaye, an ke ɲimme danganiya, an na Alla ɲaga a ɲampa kaman xa danganiya, an na ɲi duwa ŋa kaman danganiya. Gelli an ga ra maxance soro benu na gana bonondiya, an na taxu kun taxurani na kaman tiga na jakki. Haranga ma gare ko na daga, an na jikku surun ko kun soro danganiya. An na ɲi duwa ŋa kaman danganiya. Yo, tuwanon ti, tuwanon po gabe, gabe, gabe da ke ya ko nanti ke kundu, wa junubu ke xa farna danganiya. An ga tu kero nanti on ti me dangani bane xaro ɲampe me maxa de, o yampe maxa kebe ga bangi, kebe ga gundonde, a dinkanda ho gucinne, inta me da sigiray. A siren ke ɲani ke, o gana me ɲibiros nanti xaro ɲampe me maxa de. Yo, xa junubu, nantu i baka shartinu ɲanay. Shartinu ɲanay. Ko hagille kun shartinu yogono. Allahu a'lam wa a'lam. Wa rahmatullahi wa barakatuh. I gana hure ŋutu. I ga tella a tunci xaburanu ŋa. Yelli na in kolla ɲa jonkoyini. I daga kille ke, i daga na ba mina tanu ɲa jonkoyini daga kille ŋa ba mina bartiniya ba. I da Usaymin tirni ke rahimahullah, a ti nta fotu sunnan di hube gana moxo bane koy kiti. Yelli hure ŋa xana in kolla ɲa xanda i telle, a xana wutu a ba in kolla ɲa jonkoyinte ŋa katta furungallu ŋa ba. Ma tanu ɲa jonkoyinte ŋa katta furungallu ŋa ba. Ma xana bartintande ŋene katta furungallu ŋa ba. Usaymin ti nta battetu ke sunnan di. Sakati ko ku xarallemmo, o ma dalilu suwari ho sudi kedi na giri fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. Ya Usaymin ti tuwano ngatini, xa gana hure ŋutu, xana ɲa soro naxati naxati ay. Sambaxa kena ɲi, yogona sambaxa nkarateye ŋutu, yogona karanoge ŋutu, yogona in kolla mbange karate ado karanoge. Yogona tanu mbange karate ŋutu, tanu mbange karanoge soro naxati. A ti kenda koy nanti, in kolla ɲa jonkoyini katta hurungallu ŋa kendi. In kolla ɲa jonkoyini katta hurungallu ŋa kendi. Ke su de, ijtihadu ɲani key, dalilu ntay. Yo, an taxa wasoro na mi hutulo ken batten ŋa. Bona xa gana mi soxi hodi. Dalilu ga yani ken na xa hatamey. Xa dalilu ga ntay ken bire, o tini ya a su dagante ɲani. A su dagante ɲani. Allahu a'lam wa a'lam. O dan ke xaramo kallanŋu ta bana nene xade, a ga ɲa xa xaranŋuni a risala ke xadi, a da ko nanti, xurungu ɲanxaye ɲa hadisen nan cahanta, manate aya gollen cahante ni nan xoto kitti ɲanxaye ŋa, katta sujudiya ŋa. Boyni faren do kaba, o maxa xurufu ko ɲogomen xurufu moxo, a ga kitti ɲanxaye ke a hay ke ŋa. Na musere da a xaramoxo ke sama ke, Ibn al-Qayyim wanda ke moxo de masiri, i kitabe noxoni Zadul Mi'ad. Xa Abu Huraira hadise ɲanano a xotten xullen ga no nanti kitti ɲanxaye. Fare ɲimme ga da a hasari no kaba xurungu ɲanxayen ŋa. Na kitti ɲanxayen ko Abu Huraira hadisen di. O ga ta do kaba xurungu ɲanxayen ŋa, ken ni mani xayi. Ken ni a ga to ma xurufu ko ɲogomen ga xurufunu moxo be ya. Ken bire ke o na tunu kam moxo nanti xurungu ɲanxaye ɲani, Abu Huraira hadisen gari a ga ra kitti ɲanxayen ko. Wala digame ke sawa moxo sahanten ni ke ay. O da tu nanti faren ga do kaba xurungu ɲanxaye ke be, a toxo ɲogo ɲanxa moxo ke be, a na do xurungu ɲanxaye ɲa nta do kitti ɲanxaye ŋa. Boyini hadisi sahante ɲalli marfu'an. Na faren kitti ɲanxayen ko Abu Huraira hadisen di. Na harame ga na ri Wa'il bun Hujr hadisen noxon di, na xurungu ɲanxaye laxami. Xa muhaqiqina nu gelle hadisin tuwano ŋa, xo Albani u di me tana, Al-Hafizu Ibn Hajar Al-Asqalani, i da Abu Huraira hadise ke a sembendi Wa'il bun Hujr hadise ke kamma. A ga ɲa moxo su, mas'alatul ikhtilafiya ɲa ni tuwano ŋa da me so xadi. Yogoni kori hadisu ku jitani nan xoti hune ŋa i ti su an bana, sanadun karaŋa, an ga da ho ɲa su an bana. Hono da xurungu ɲanxaye jitandi, xa o kuna walla nanti kitti ɲanxaye ke a jitanten ni, ku imman ka xora kallamuto filli ga da kun jitandi, gelli hadise ɲimmanko ŋa. Al-Hafiz ibn Hajar Al-Asqalani, a do Imam Al-Albani yo. Ken bire o na walla nanti kitti ɲanxaye ke a sahanten ni. O xara mo kallamunte be ga na wari na daga do Ibn Al-Qayyim hasarnde ke nanti xurungu ɲanxaye ke a jitanten ni, alhamdulillah. Ho ani sunna gan kon tuwano ɲanda me so xadi bidiya gan kaxu heti. Xa o na walla nanti sahaban ken ni kitti ɲanxaye ɲa yi xurungu ɲanxayen kamma. Allahu a'lam wa a'lam. Galle tini de kebe gari yaxare ga na sage yigoy. Yelli an nan xawa, an nan pinun puxundi ken yigoy yaba. Yaxare kina ga fati an cage yigoy. Yelli sagandi yaxare nan xawa i hinun puxundini i dan ke kina kurumba yaba. Ma ken yigo xanta xawa ferenu yogonu ɲana ken yaxare yiba. Xo a gan xawa ferene i yaqqe ŋa moxo be ba. Ma ken yigo, a dan ke yaqqe be a ga da yaxi sasa a remo. An xawa ɲi kumpinun ceda ba, an xawa ɲi kulle mu ɲamarini kaba ba. O na ti Soninkara muskilan ni ga da yaqiyen xiri sagandinde ŋa. Muskila ke su girma ɲa. Sagandinde nta Soninkara yaqi, silamaxun di yaqiyen ɲana no ŋa ni ya. Soninkara ga da sagandinde nta xundi lasili be kamma, a sire ɲa ni hinne. An ga ri ŋa na fati, an na yaqqe ŋutu. Lemmun na toxo kandi. A jeppeti hinne ɲa yi. A siren ni, ken ma kabe. Xa a ri marhala yi, sagandinde ɲaxo bonkunna, mallinkan xanne, na boga ɲimmendi. Yigon na yaxare ɲaxi, i na ti an na maxan pinu, mbangandi yigo ke da, yigon na maxan pinu tu. I na yigon xa, yaxare wa maxata, kotan wuta, ino, wuya lemmaxu ga wurni naxata, xa xa ntaxa ken yaxare likke ŋuttu. Amma a ri yogonu sagandini yaxare, i na juman kota yaxare. Haqiqata kusuru silamaxun ta hosuyi. An ga ra yaxare ɲaxi, a ɲaxe ɲani. A wajabi yaxaren kamma, a nan cawara i hi xoren di, i hi buccinden cudi. Hube gaxo, a xalisin xibaru, a nafaxandin xibaru, a gi xasinu loro noxunu ku benu, a gi bakka noxunu ku benu, yigo nan xawana kuntuwa. A ni kina sawara hinundi, yigon xa na responsabilité ncu wutuwa, a yan cikki yaxare ke likken cu yigo, a yaxi yaqqe ɲani. A ga da ke yaxare be wutu yaxare yaqqe sasa, ke lemmu. Kun mo jaba kamma nanti an cigiti a ni xorondi, a ni sorogo. Xa sire ɲani, alyatimu ɲani, a ga sikkitiya. Hari i yaxi halle, i xoro halle. An ɲaxe lemmu ɲani, an ŋaxi lemmu ɲani, an nan ciro katiya, an ni ɲamari, an ni kaba. Ken cire ɲana an ga barajen kitta, ama kaba maxa nan tanna kun dabari. Digame ke su fattindi ke ayta, a tonŋun tusuni ke ayta. Yaxiye ɲana silamaxun di sagandinden tati. Sagandinde be ga ni hinne ŋa ken ciren ni, xa sagandinde be ga ri na haqqun bonondi. Na ɲa yaxaren da ɲigo maxa kundun ŋa, a na yi haranga man pi kona dangani ya ken ta gemme. Igon xa na ɲi, an ta yaxare ke haqqun kinne ken xa nta gemme. Allahu a'lam wa a'lam. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaxare a kinanta sallini. Wonnati sallin nan xota maxa. A do wandi yaxarun xawa bakka. Yelli a wara ga ini yaxun bugandi ba. Wonnati a ma kabe, a ni yaxun bugandi, nan toxo fasixi maxa. Zakati ke sallen toxe be. Awa, to anu yogonu ga wala nanti kafira xo ɲana sire bugandi silamaxun noxondi ya. Hebe gani daga killi sirenŋa, amma ga jiwa yaxun bugandini hina nani, a na igon kawandi, a na soron ŋarayi, na xuranda daga karima, a ga ma ku yaxarin pinu do ku sallin balaxunu wara, i ni yaxun bugandini ya, sikka do sangi kamma heti de, ken nan xura igon dangani ya. Kun ga na ɲa birabe keta duroxoto, har sa madu ɲa telemona sallenŋa, a do wandi yaxarun ŋa hinna bakka, a ga ni yaxun bugandi ken bire ho wontayi. Allahu a'lam wa a'lam. Salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikhana, toran taxay. Jalsatul istiraha ɲana kan moxo, a ɲana kan dingira xay? Malik ibn al-Huwairith ga ra laxay moxo ke be ya, i da faren ŋari sallallahu alaihi wasallam, an da i gilli joni ŋa katta arakan pillandi ŋa, ma an da i gilli sikkon kamma katta arakan naxatandi ŋa. O na ta an ga na gilli joni ŋa ta katta kapalle moxo. Na honne taxuno ŋari ya. Masalan, an li an da ŋara kannen calli. An da sujudun pilli dabari. An ga ta an pay gilli ya keta katta arakan pillandi ŋa. Ken sujudun pilli, kun sujudu hilli dangi halle. An billa gilli katta arakan pillandi ŋa na honne taxuno ŋani. Ken palle nan giri katta arakan pillandi ŋa. An na arakan pillan liti, an na tahiya. An na arakan cikandin calli. An ga na gilli katta arakan naxatandi ŋa xadi, an na honne taxu xadi. Arakan cikandin paga timme, an billa gilli katta arakan naxatandi ŋa, an na honne taxuno xadi. Ken bire an na giri. An na arakan naxatandi liti. Ke araka mpana dangi halle, an ga gilli katta hillani, an ga da honne be taxuno, ke ɲani jalsatul istiraha, honne tumayen taxe. Ke arakan cikandi dangi halle, an billa gilli katta naxatandi ŋa, an ga da honne taxuno xadi, ke ɲa toxoni jalsatul istiraha, honne tumayen taxe. Na wara ke ya ko nanti Albani da ko nanti saybonu 10 ku ɲa nda a hillana giri faren ŋa. Nanti sunna ɲani. Wallahu a'lam wa a'lam. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, xana kan moxo? Foton xibaren na kan moxo? Soro yogonu ga tini foton kabanten ni, tuwano ga tini foton kabanten ni. Foto, tirinda na ti foto ɲana ho kabante kan moxo. Awa, Makka almaminu ŋa bakka foton di. O na ti ho hana kimpedi xencade. Xencade ni ya yelli faren kabanday, mama kabanday. Beno ga tini foto sollimman bane kottiya kabanten ni, yelli ke ɲa santen ni bane ma foto su si harona noxondi ya, a ga nta lojurun tan foto, ko passeport foto ndo carte identité nu, ID card foto nu. O na ti tuwanu muhaqiqano ŋa kebe kamma nanti foto siha masu kabante ɲani a ga nta carte identité card nu moxo, passeport nu moxo, here ga nta mangara kubenu dabari, goɲallan kayitu nu. Ken kite faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Abi Talib, a da xi, wala ken ŋari hadise ke Muslim ni, Ali ibn Abi Talib yan ti Abul Hiyaji dangani, yellin tanqini ba, an nan daga fomme dabari faren ŋa yiki Ali xi nanti daga kebe men dabari ba, an na maxa xabura su toxo awurginten ga kammun ŋa ga nta an ga da ɲerondi. Awure nan tan nan ɲerondi xa lat net. Awure ni ya i ga da tagaye berayi an na ken karaba ka kamma. A nan toxo xabura murundi doren jaten bane ya kamma. Wala suratan illa tamastaha, an na maxa image su toxono a ga nta an ga da buruxa, an na maxa photo su toxono a si hamasu a ga nta an ga da buruxa. A tamsu ke buruxande kondu a ga na do sollen bane a ɲetina illa kasartaha a ga nta an ga da xoso, a ma tama an ga da xoso da a ti illa tamastaha a ga nta an ga da buruxa. Wala kinna do photo nci hancuwayi. Ken bire o na yille keta, tuwano nda me soxi xadi photo a ga na ɲi a vidéo caméra ma ɲa ga na ɲi télévision kanu ndo ho ŋa, tuwaxu muriyen do tuwaxun canxinte ɲa ga na ɲi ma dagante ɲa ma dagante hete. Imam al Albaniyu, Cheikh Muqbil, kunna wala nan tanta daga na hari kun moxonu kamma few. Hari a ga na ɲi an ga soro ɲa xaranŋundini a vidéo ma ke soro ɲa ga ŋa ŋa, anti a dagante hete. Naam, riwanu ŋa no ŋa ni Ibn Baz rahimahullah, Ibn Uthaymin, i ga walla nanti basun tani tuwaxu sankiye ɲa ga na ɲi. Albani xarallen xoro ku yogono walla nanti a ga na ɲi ga ŋutu mubashara ŋa, live ŋa, angilan xanne do arabin xanne, caméra ŋa taxuna ŋa ga wutini daga télévision kan ŋa soro ŋa mpayi nan payi no batte kedi, a na ɲi a vidéo mahe, nanti ke ŋa basunta kendiya. Koy ga sallu ku tu alkaba moxo be, nan daga mubashara ŋa, live ŋa. Nanti tuwaxu sankiye be nda i kunci handu nanti basunta diya. Almuhim, a ga ɲa moxo moxo, tuwano yogo nda ne woyen nen londi, tuwaxu sankiyen karaŋa, hube ga heti, tuwaxu sankiyen karaŋa, i mani woyro kendiya. Honu da war nanta a gemme a ɲa mubashara bane ay, honu ti har kenyimme, anta fawlanta, Allahu a'la wa a'lam. Sheikh an da kitabe foto ŋara katoyi, التاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول، للشيخ منصور علي. Kitabe ke sankinte ɲi soron naxa siri. Xa Imam al-Albani rahimahullah, o na ko digande pun noxondi a digan gabun naxa. A xa ga da kuɲa digande puyi ni karni nanti na kitabe ke tahqiq. Ken ni ke yi a ti kitabe ke seren ta xawa a marana. A ti seren na haraxu Bulughul Maramin kumenu yi. Bawoni kitabe ke a hadis lampunte nga benni, bal hadis garanto nga di, hadis mawdu. Xa problème xore be ga kitabe ke di, ken ni ke yi a ti kitabe ke dabarindana, a wa hadisi lampunto, bal hadis mawdu'unu a wi sembendini ni sahandi. A na hadisi sahanto lampundi. A wa hadisu ŋutu nanta wa kitabu di, a na ɲi inta kun kitabu di. Masala, a na ti kitabe ŋa Abu Dawuda di, a na anta di. A na ti hadise ŋa Abu Dawuda di, a na ɲi anta di. A da yellan ku irga, irga, irga daga na ta, diga yimmande penta, kitabe ke na hara xade mura yampaso. Awa sere gabe ga nan xaso, التاج الجامع للأصول. Imam al-Albani a digame kama siri. Wallahu a'lam wa a'lam. Naam, ustadi, a xa kebe tirinde ngari horo kuyinden xibarendi, horo kuyiye, an pore. Naro an gida yaqenga, an xoxone ɲaqenga, har sire late keta. An ga daga lepitanu ŋa, an do jangiranten ŋa na daga, walla jangiranten moyinten ŋa na ɲaga tampi, a wa ɲaana baramanten ŋa, a wa ɲaana jangiro kundun ŋa. I wa hore murunu soron ŋa, i na an poren ceki, i na ti a da n ken numéro nda me wutu. I na yogo ceki, i na ti a da numéro ma me wutu. Yo, a ke ga da ko moxo be, o kunta tu ke moxo di ya, xo nanti i na hore ke ga be ŋutta ŋa hinana, hani i jonga na an pore ke a test ni hinana, ceki hinana na hay. Ma da an pore ŋa me wutu. A ga na da an pore ŋa me wutu an bira be, i na howtu an ke ŋa i na ray. Yo, haro ga ma ko a ke hube ga wura ken do i soron naxa. Xa wo na ti horo kuyiyen cire ɲani, a ma kabe. I da Bin Baji tirindayi, Ibn Uthaymin, i su dabari nanti basuntayi. I kulliyen kane, Sheikh Muhammad bin Ibrahim, i su dabari nanti hontayi. Darura ɲani. Watunte ɲani, ma hore kitana a ra yi sasa, a ra wa yi tallan jangireni ma a ra wa yi kalla. Sere ŋa na i horen kuyi kendi, a wa ŋa da sadaxa ɲa kuyi. Baraje ɲana ti. A daga n tempe bane hede, a sire ɲani, a ma kabe, a ma kabe, a ma kabe. I na ho tanga, i na i tu yogonu kina an ken xayi, a ga jono an poren cagani moxondi xati. Wala kembire a sire ɲani. A daganten sire ɲani, me demande ɲani. Wallahu a'lam wa a'lam. Naamu, an da mugu nan titi, an ga na wirdu tandoro mukuyi, i wa sere ne sere ndanga alkiyaman kota. Mi duwa nganda mi sere na wonati duwa ngan, i sere na danganiya, i sere ne an danganiya. Faren dangintenga yaxarunga kota yi goy, a ti, a xa na zikirunga, a xa na dabari ta xa doromunga. Boyini Allah wa telle xa doromu kutirindi alkiyaman kota, i wa telle digamu, mana i telle seda xa danganiya. Ke anda kittu ngirde en pasu korosunga, hala gana wase ke bane kotiya. Ke fasangun ta me mardo korosun battenga. Korosu, kitte ɲan pasay buru. Har to anu benu ga wala nanti be ganati anna irige ɲage mundi tayi, bidiya heti. Awa kitte ɲan pasay boyni ke fasangun tawa kitte danganiya. A ga sere ne an dangani alxiyaman kota. Kemme mari hadise di do korosun battenga. Wallahu a'la wa a'lam. Palle, an ga na kuyi kuyi bureyi, kuyi be garan kanondi. Nantan nanti, "أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق." Ken hadise ke ma ko do ken battenga. Hadise ke ti an nan tanga muri baka shaytane, ta anu sikki. An na tupandan no gen nan tanga muri baka shaytane. Wala ti kenga ɲa an nan ti, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم." An na tupana kanan ti, "أعوذ بكلمات الله التامة." Ken hadise mari do kuyi bure battey. A ken ni soxoban do nellen adi karunu ɲayi. Walla an ga na yanxara be yi, an ga ke adikaru konno tanu sikki sikki. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Nanti faren da ko, mamunga konne nga ɲanto ndabunu hani fare ɲimme heti. O ga mamungu Imamuna Al-Qurtubiyu, aya nda ke ko, nanti ke hadise kundu, faren da ko, i ke xa da wari i bire ke di. Bo ni ɲa konno kota su. Kota be i ga mungu i ga ma ko ɲanto ndi bunu da kota wuronga. Iyo, Qurtubi ya no ga ma mungu. Faren ken tiyata, an ga na ko sogoba nga wan tangana, an ga na ko nelle nga wan tangana. Iyo, Imam Al-Qurtubi ti, i ke ga ma ko tabe, ɲantun kusi bunu da wuronga. Iyo, kiyani, Allahu a'la wa a'lam. Naamu, a ga ɲi taxunu a sereri, a gari yego giri nan cigi a danganiya. An ti ke kabante ɲane, a ga yego ti nan giri nan cigi lo a nan dangani a ma kabe, bal nan giri serenda taxuna ke ɲa kabanten ni. O na ti i su hilli su a kabanten ni. La Allah ya ke hay korne katta lowana ngana yorono, an nan giri nan gemay, nan giri nan gemu lowana nga. Kenni o na ti nan giri katta serenga na gemondi na bismillah. Honta kenga. Xari halle nan kiɲanga nan giri nan ciga danganiya. Ken kabante ɲani xo an ga da Anas bin Malik hadise ke ko moxo kebe ya. Sere suntano i ga munda nan giri nan ciga dangani daronde xanne maxa nan xoto farenga. Kay maɲi gili nan ciga dangani boyini garat nan tantalinga danganiya. Faren di sere be gana xanu soron nan giri nan cigi i danganiya. فليتبوأ مقعده من النار, an nan taxu moxon parandi katta imbenga. Naam, nan giri serenda taxuranga kabante ɲani, nan giri nan cigi serenda kabante ɲani, nan giri juranda nabi an ga da hayna gar nan jura nan gemay killendi na la bismillah na taxundi ken dagante ɲani. Ke wala garabe gada ko kundu. Farenga sallallahu alaihi wasallam adi i ga ɲaxare o ma Fatima. A ɲi gana i bana be su gani hunen payina ga katta banen jurandi raxe nga na gemay killendi a na ra na taxundi. Fare ɲi gilli na gemu Fatima yi laqenga. Fatima ɲi gilli na gemu farenga sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saad i ga da riti Khaybar. Faren ti xa giri katta xay mankenga. Riwaya ke kutteli na timma nanti xana yanxandi be ki haren kamma. Faren do Fatima ranke golle, a do daga wara saybanu faren ga ti ngiri kattay. A do kabandu ngari nan giri nan cigi serenda ngai mana ngiri serenda ngai taxuranga. Na hadisu kusu ka homei. A bakka ke bogu moxo ay. An taragana nan giri nan cigi serenda kiɲe halle anga. An ta gilli serenda ngai taxuranga. A wa dagana nan giri nan gemu serenga. Na bismillah na taxundi jurandana. Allahu a'lam. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, an na kan moxo. Yaxare gana sali di kina battenga, a gana kale xuriyana keda rawa dangindini ba. Ma yaxare salli miside di, almamin kale, igundi sere ma kite be ga dangindini, yaxare wa halle, a rawa dangindini ba. Wala ti ko ali haran hilli su a dagante ɲani. A na almamin dangindi, a ɲa a wa salli di kina battenga ba, ma jamandi igun kara sere gama almamin dangindi. Ke koni moxo hana kundu, Ibn Baji da jaabin dangindi ke kamma, rahimahullah. A ti basuntay boyni, i ti yaxaren na maxi xanne ɲa yamba, na maxa yanxandi na xoso igun danganiya. Xa yaxaren xannen pete awray. Ke moxo dangani yaxaren lawayi igon dangindini, a gana kale Qur'ana xarangen di sallen noxondiya. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, hafidahullah, a ga ti yaxaren lawayi kina dangindini, boy da ga tirindi ke ɲa yi. Yo, a ti, i ga ti yaxaren na soxo ɲa katu, almami ngana futunde kita, yigun na subhanallahi ko, ken ni futunde ɲa yi. Futunde be gani a ganta jongini xaranŋen ŋa, xa ke jonginte na xaranŋe ɲa yi. Almami ngana futundi xaranŋen di, i na dangindini ya. Ken di, wonta tini yaxarun ŋa, i soxo katini a yere, walla, awa, i gunŋa, i subhanallah konini a yere. Yere ni na almamin dangindiya. Yigu ɲan pawlanta ta a dangindenŋa, i ga na dangindi, i ga na konto yaxarun lawe xanne kappa maxa. Allahu a'la wa a'lam.